Yani be ga ran pasira, ma be ga ran konnaxu. A na yan bane ga na ɲi, an ga na firi, an ga n bare kamma, an ga dagani, an ga rini, an taxu, an sigi. Daiman, an nan du soxla ta nan simme katu la, manda saba ga rin pasira, manda saba kenya, ma an du soxla ta. فراغ القلب, an nan sondomen duraxundi, من الاشتغال به أي بالحاسد. Gelli du soxla nga ti hasidi ke. A ti, والفكر فيه, a do nan toxo simmene hasidi ke ti. A ti, وأن يقصد أن يمحو من باله كلما خطر له، فلا يلتفت إليه ولا يخافه ولا يملأ قلبه بالفكر فيه. A ti, a na i doroxotoyen bagandi na hasidi ke xibare ɲimme na burun xa bakki sondomen. A di simmeyen. Waxati su a xibare nga na tollan sondomen di ta, maxa, فلا تلتفت إليه. Maxa hayindi katta, maxa n palle hayi katta, ken xibare ya. ولا تخافه. Hasidi ke maxa kanay. التي لا تخافوهم خافون إن كنتم مؤمنين. A ti, ولا يملأ قلبه بالفكر فيه. Maxa an sondomen pagati simme nga an xonne ke hinga, walla hasidi ke hinga. An na an sondomen pagati hasidi ke xibare nga. A na ɲa nan du soxla hari sere ga na ri katta nga, a na ti, n ta tu, n bisinte ɲa, n toxon. Yani, an lemu, an dirante kaccana. An ɲaxu, an dirante kaccana. An piɲa lemu, an dirante kaccana. An ke nga, an soxlanten ni hasidi ke bana. Xalas, hasidi ke sagolla ga keta. Lakin a ga na hari soro be ga na ko na te, hadu la. Mana lo katina, na te. Hari dumandi ken pin, wana kaccana ko. Hakada. Kana ay nan du sagandi bakka xibare nga few. Haran xananu be randi ga taxunu majlis xerexeren to nga, i ga na hasidi ke xibaren kono nga ni nanti katula na, an ke anta ke xibaren payini ke ta ba, a hi ke kiɲe sigira de, ta xa mungu do ke, anta ho daga, kaccata na ga xa ma wona ken. Fanna ken moxo a ɲaana kahini sere tintonte nga do sere late. بحيث, gella ga na sere be ga ni an ken xana ɲa, an sere tintonte ɲa ni, a kaman na tu nanti, gella ga na ɲi, o ku ga torene kati da nanti kati da hasida, wa ken ɲime ga ma tore, o xa do du tumandi. Ma ken pet. Gella ga na ɲi sere be ga ri xibari wutiya. Nanti ha ndu nan daga kati xibaren kona da na ha xa ga kebe kono, nan daga koni kati da ngani. Fa a na tu nanti an ken soxolante heti tay. Bona sabu ɲa, soro ni soro hillay, jarabinten, katta jarabinten. Kebe garo jarabindi, yani sere be ga jarabi ti soro ni xoni ni hasidaxu. Yogo an xana ɲa. An ga toxe kebe.